Inter Escaldes er lið frá Andorra og ekki alveg í sama geðaflokki og Víkingur. Það var þó ekki að sjá í fyrri hálfleik þar sem að Inter hafði fullu tref í Íslandsmeistarana sem voru ekki alveg upp á sitt besta. Strákarnir frá Andorra fengu betri færi í hálfleiknum en innvildi boltinn ekki. Víkingarnir voru mun skárri í síðari hálfleik og Kristall Máni Ingason skaut þeim áfram með skallamarki um miðjan hálfleikinn. Víkingur því kominn áfram og spilar næstu Malmö í upphafi næsta mánaðar. Allir að tala hversu auðvelt við að vinna þetta lið og þar fram eftir götunum og þannig að þetta hefur þetta áhrif á hugarástand leikmanna og ég hef verið þeirra spórum en þetta tölum fyrir leiki bara við heldum haus og náðum þessu eina marki sem að duða okkur. Líklega eins og ég þeirra vaknaði á morgun og slett saman það hvernig unnuð þið, bara unnuð að vera leynda Malmö? Bara alveg nákvæmlega saman, það alveg hárétt orðað. Veist, þegar þetta fyrir sögubækarnar, það er enginn að pæla í hvernig við vinnum sleikinn, bara við komumst áfram.